Leishida Jishu Khristawui mingli ringkaphā salam sāluishitdalei, ngasotnao kathar rākāda khalei nathumbinglila welcome sādalei. Aja ishi Chekkonwui vangla seihā panglāk eina kasā atamna, sāserda leira da khuiya. Ithum church kathānabing, ithumwui church member saikora seihā panglāk eina kasā atamna. Ishiwui khongnai hili leida khalei Paite Church pashiwui altar hi akhama khanaothang 28 phungman shokhaora. Chili sākhaihaolu da shoknika, hunkha ngarailu da shoknika mathei. Ashiwui khanaowa altar hi akhama khanaothang 28 phungman shokra. Wuk khananglāk eina leilala, ashiwui kathānabing, khararnaobing, achon hili yaothikha, ya, ojā nashi kathāda kha tanghan. Da, seihā panglāk eina kasā pashina yuirama. Ya? Sorkarwui pāngli leidalei, sorkarwui force na marmayao, ashina yaora. Church wui seihā kasāna pangmayao, church na yaora. Seihā sākahai lei. Aja ithum katongna hiwui vang seihā sāserda leira da khuiya. Chiwui vangna ithum church li, church li kānkhuisa, jida. Ngachal kayāngna mahaipaimara da Sunday kachida pastor na church wui kathānabingna Sunday kachida rākāmilu, rākāsersa da shimkhur katongna rākālu da. Tālāka, phaptāka, rākāserda khalei hi chiwui vanglāka. Tālāk eina pamthuihailala, ya, aja i mavāthuakha church hi iwui pamphong sāhaora ko, kaji chi phaningser. Chiwui ning ngasharningserlu, ithum lumlāk eina, lumlāk eina ithum church hi haikhan sāsa. Ithumwui Wednesday wui service la maleithura, khangateitei kha maleithura. Weekdays va church hi ngachak yanghaina. Kha Sunday va ithum arui ngathor combined service kala Sunday school hi pung 8li haophoklaga pung 10 chiko makhai vāshungda leidalei. Asham women service hi pung 1:30li leidalei. Chiwui thili youth service hi pung 3:30li leidalei. Kha Sunday va ithum lunglaolāk eina sāsa, women pashi nashiwui ministry mathālāk eina sālu, youth pashi nashiwui ministry mathālāk eina sālu. Laga Sunday va lumlāk eina ithumwui church hi kathak ting eina Vareli masotmi atam chi khuisa. Ithumwui sorkarna hi riyangda khalei church hi sākhaihaora. Ngachak yanghaira leilakha mi tarākha leilakha kaji riyangda khalei. Ithumwui sorkar ngachak yanghaira jiakha, ai, mina maleithura jina, mina chi ngazekda khalei, sorkarna chi ngazekda khalei. Ithumna lumlao haiakha mi tarākha leikho kaji thei. Ithumwui manglāwui kashak kazā hiya government li compensate sāpaimana. Spiritual needs va sorkarna compensate sāpaimana. Manglā ring kashak kazā khipāna mihaokida? Sorkarwui pheisāna ngathāpailāk sai. Ngathāpailākmana. Ithum panglāk eina seihā sāsersa kaji hāngngai. Arui ngathorla ithum service khaleoda ithum fasting sāra. Shanao wang pashi hi fasting sāra. Mathālāk kahai ishi church vang sotmi kakana pilo. Hiyākha ngachak yangkahai atam tharan, iwui church li event singkara, chi hi maringphāmala sai. Ithum katong hi privilege akhana, khuilaga ngarumkapai ithum katonga ngarumlāksa kaji hāngngaina. Arui ngathorva, Varivarāwui tuili leikashi, falling in love with the word of God, kaji maramli phāngarumngai jina. Varivarāwui tuili leikashi, falling in love with the word of God kaji maramli phāngarumsa. Lairik kayākha themlala, ava avāna shāngnaola shimlui tarākha haisālapai, pheisā tarākha kazipmi haisālapai, bank account li pheisā tarākha zangsālapai, life insurance lomida insurance tarākha pheisā kazip haisālapai, Varewui tui matheisākha, Varewui tuili maleishisākha, Varewui kahāng tui chili manganāsākha, aruiman saikora chi second akhali ngayorzai. Saikora nana kazip sangmingai lan chiakha chi, nawui naona thangkha kachāng haptali yorzāki kasak khikha maleilākmana. Kha khikha maleimana, khikha mahaimisālala, Varewui tui phāringmihaisāda, nawui nao china awui wuklungli Varewui tui hi khuisangda, Varewui tui chili kahāng nganāda ringsākha, awui shimlui malokharar, ana lokashapsai. Ithumna chi focus sā, church member katongana iwui naoli khi phāringmira do kaji eternal investment hoda. Katang makhavai mirin vang invest sāmali sālu. Aja zāmai mangkhavai, ngavai vang invest sāmali maningmana. Kha mirin pai nana thihailala, na kānthuihailala, akhalattana ringkashapa. Akhalatta ngarankhuishap, akhalatta phākhuishap, kachiwui eina rāra jiakha, Varivarāwui tui hi hāngkahai chiwui kashura, kahāng khanganā, awui eina rāki jida. Aja ithumna shai. Avāva atamli mirin phālāk sāda ya, aja nawui mirin hi rā. Makhangvāng. Avāvana shimli tarākha losangmi sāda ya, avāvana. Yara naona. Yorzāser, zākhan lei, chi makhalei maningmana ithumwui society. Khiwuivang do, nana lan, okathui lan kazipmilala, manglāwui lan makazipmihaiakha, chili kankhana akhala maleimana, kaji hi hāngngai. Bible khararchanli kapā tharan, Ezra kaho yarsho akha leisai. Ezra. Ana Varewui tui eina kathāda ringkhala kaji apong kathum eina yangngarumsa, ringthor apong kathum. Varewui tui eina kathāda ringkhala kaji hi Ezrana ithumli sāchitheida lei. Ezra chapter 7 wui verse 10. Kaja Ezrana Prohowui ain chi tamkhui khavai, kala chi sākhavai, kala ain eina shiyan chikān chi Israelwui alungli tamchithei khavai kathum, tamkhui khavai akha, sākhavai akha, tamchithei khavai akha, kathum hi ana sāi. Awui ningli shaptit awa da kapi. Awui ningli shaptit awa. Shepshi tui eina pāda nganālu. For Ezra had set his heart. Awui lung hi set sāhaowa jida. Ezra had set his heart to study the law of the Lord and to practice it and to teach the word of God to the Israel. Mathānai. Mathānai. Yangsei, arui thor rimeikapta Ezra khararchan eina ithumli khi hāngseingai khala yangsei. Ezra chapter 7 wui verse 10 wui A chi yangkhuiya atam tharan, Ezra set his heart. Translation khangateili yangakha, Ezra devoted himself to study the word of God. Translation khangateili pākha, Ezra firmly resolved, firmly resolved to study the word of God. Ezrana awui wuklung chi, Varivarāwui tui tamkhavai awui wuklung chi ningyāng horsang chaoda tamkhui khavai tuilep khuihaowa. Decision khuihaowa, tuilep khuihaowa akha. Khi do ana tuilep khui chi, Varivarāwui tui tamra, Varivarāwui tui pāra, chi tuilep akha khuihaowa jida. Ezra hi khipākhala teomeikha yangsei, ithumna Bible li kapā atam tharanli, Ezra hi khipālākhala da khayang atam tharanli, Ezra kaji mingpho hiya, Yahweh helps, Varena ngachonmi, Varena ngachonmi, jilei awui Ezra kaji kakhalat chiva. Ezra hi Jewish bingwui pāngmon, Aaronwui naothotli jimo, Aaronwui naothotli jimo. Ezra hi chimang maningmana, ava scribe, ain kakapiya mi akhana, ain kakapiya. Jerusalem khorumshim semkaluishit khavai Persiawui awunga Artaxerxeswui khamayā khuilaga Babylon apam chiwui eina hanunglaga Jerusalem ung semkaluishit kaji rebuild kasāli kazanga akhana. Ezra. Yarsholāka. Ezra chapter 7, 6 li kapā atam tharanli, Ezra was a scribe and skilled in the law. Skilled sālāka jina. Skilled chi katam kha thāda matheithura. Kha New Living Translation, Bible New Living Translation li pālu kaji atam tharanli, he was well versed in the law of the Lord. Well versed. Mathālāk eina ning phunsai, ain katonga chi, Varewui ain katonga chi, ningli shaktinai, kathei chi, theipapam chi. Thāda theiham chi, shāham chi. Tazak eina thei. Kathumna matinai chi, ringsit eina thei da. Awui ning thei, well versed sāi da, awui ningli familiar sāi da, awui ning. Varewui ain chi, ana mathālāk eina theiya. Khiwuivang do, Ezrana awui wuklung hi Varewui tui tamlākra kajiwui set sāhaowa. He set his heart to study the word of God. Awui wuklung hi Varewui tui tamkhavai set sāhaowa. Tuilep khuihaowa, decision akha khuihaowa. Varewui tui hi mathālāk eina pāhaora, aja eina haophoklaga wuklungli tuilet khuilāksa ithumva se. New Year rākha, December 31st ngayā chi decision khuingaroksa. Ya, ajakum masākasā chi, achikum masākla, 2023 masākla. 2022 li Bible mathāda pālākla kum koya, achikum 2023 li Bible pālāka. Seihā sālāka, ta decision khuihaira. 2022 li va ina vāchingda apam chili mavāsāakha, 23 li va i mavāmara, ta decision khuilāka. Chākha kān chieina, malai mālo, malai mālo, aja March rāzang chieina malai. Kho, nana decision khuikahai, na maphaningungngaimana. Aja ithum Vareshi kachungkhana Vareshi shimkhurli rarkhaoda Bible tui hi shāi, theiya, kha tāzak kahai ungke, ringsit kahai ungke. Abraham wui khararchan hāngkha shāi de, chi. Kacho Abraham wui khararchan chi hāngra, Sunday school li, jiakha mahāngde. Mi khangapeopali Jishu Khristana raimi kaji khararchan shāi. Phei kateikapali Khristana raimida nganingkhangasakli shāi. Solomon awui khararchan shāi. Thāda Sunday school na stop ni nawui naongarāli nana shākahai khararchan chi hāngra. Hāngkhavai sāi, kha mahāngde. Mi khangapeopawui khararchan eina phei kateikapali raimi khararchan hi manāphot. Mahāngde. Ithum pastors bingna chikathā lei. Ina church hāngli pākahai o, zingkum khani thuihaira, church hāngli pastor pa china mi khangapeopawui khararchan hāngsā o, Bartimaeus khararchan hāng o, a hi church li sālei tho. Laga phei kateikapawui raimi ali khararchan hi manāphot eina hāngda leina. Arui khi theira. Arui ngachai mi pāda lei zangsāda thei, ringsit kahai zangsāsi jo. Ai, ishi pastor thang, ishi pastor thang mi nguya jingla, kha yaruila, manāphot haola. Arui thei. Khipāna, asham pastor ni. Khararchan lo ya chi khararchan ang thorna khararchan hāng jiya. Khani jing rumao ai thei. Ya, as, ojā, i chi hāngda maphaningsāmano. Thāda ningyāng zangda hāngngai. Chilei lei chi. Ina matuira, ngarālaga chi matuino. Makhangarān chi thāda pulpit li vāshokpamda thannuiser kahaina mi kayākha. Varewui tui hi, akha matuishokli, yonmikahai lamsangli chi morei pān phungriklei. Pastor ina phungriklei, ina thannuila, mi hiyākhana nguikahai ina phungriklei. Chiwuivang Bible na, ojā, ojā kasāpali double judge sāra ji ji. Khanganāpaliva akhashimang judge sāra. Tamkhami naliva matuichida judge sāra ko, tharumchida judge sāra ko da hāngda chiwuivang de. Chiwuivang ojā masāngaimada. Chiwuivang tamkhami masāngaimada. Bible tarākha chila pāra, nguipaishong, mikumo song, nguipaishong. Chieina Varewui tuiva mahāngphāphāpaimana. Khangatei khararchan thāda hāngphāphāpai. Nguihaila o ma chi nguihaola ma chipai. Varewui tui nawui khamor akshida hāngyonmihai chiya. Kachikathā avānao manglāli ngazanna khayālo. Ya, ishi pastor ni sāda hānga chikhalei. Bible mapākhangai, kala church li Bible matuiakha manganāngai atam rāhaida. Ningdo, Abraham wui khararchan hāngra, jiakha, shairai. Chiklei. Kha US wui President Joe Biden, Obama wui kashok kazang ina hili kaphei atam chāni da arui tongwui kharā hāngngai. As, ishi pastor na church atak. Varewui tui study sāsa, kaja atam chāniva. Pennai o, nganā pen. Ina khi chitheido, ina mi Varewui tui eina tāmamān thuihaira, kachiwui amahā akhana, chiko. Varewui tui hānglaga singutngai, Varewui tui mahānglaga politics wui tui hānglaga, matuiluilaga ngarthui. Varewui tui eina ithumli tāmamān thuihaira kaji hi, china ithumli kachitheingai. D.L. Moody na kahāng, "The Bible was not given for our information, but for our transformation." Varewui tui hi information wui vang, head knowledge wui vang, nawui ningli thāda newspaper, news collect sāda khuingatokli hailaga knowledge tarākha Varivarāwui maramli, Bible wui maramli tarākha theilaga pamkhavai maningmana. It is for our transformation. Hi iwui mirin ngacheikhavai. Nana Varivarāwui tui tarākha theikhui, pemda head knowledge pemda leilala, theology tarākha vātamlaga aja mashingkapai mi tarākha maleila, tarākha leisai. PhD kupsāhaira, shichinpaila, mashingkapai kida, khiwuivang do, lairik kathemla, kha head knowledge mang, wuklung mangachei. Chieina awui head knowledge eina khamatui atam tharan wuklung khipākhali mazumana. Khiwuivang head knowledge. Varivarāwui tui hi transform sākhavai, wuklung hi ngacheikhavai, wanchang onkhavai khamina. Iwui khuingatokli pemlaga quiz kasā thāda Bible khararchan kapāng ngahānlākshap chila maningmana. Iwui wuklung ngacheila mangachei do, kajipa china khamataiya kho, shingra. Ithumwui pa, ithumwui ngachaili Bible theilāk kahai khararnao kachungkha zanglākda leira. Kha mirin mangacheimana jiakha, ya, ishāvā, ishāmei, ishāni, ishāwo, ishāchon, nana tarākha katheiwui kankhanā akhala maleilākmana. Ezrana khuingatok mang eina masāmana, kha Ezrana Varivarāwui tui chi tamkhavai wuklung, ning, yāng zanglaga tamra, set sāhaowa. Head, knowledge, heart, transformation, and hands, motor. Ina Varivarāwui eina ina tamkakhui akuili zangra, iwui wuklung ngacheira, kala iwui pāng eina mili sheba sāra, mili tamchithei. Chi Ezrana sāi. Head, heart, and hands model khangapai ithumna Bible tamkha. Hi model kathum hi important sālāk kajila. Psalm number 1:2 li kapā atam tharanli, hi Ezrali kahāng leira mo, nganālu ina pāke. As Psalm number 1, Laa mashing 1wui tuichā 2li thāda kapiya lei kho, Ezrali kahāng leira, Ezra kathāli kahāng leira. Awui ningyāng khaung Prohowui ainli lei. Kala awui ain chili ngashun ngayā ana chukmajiya. Varivarāwui ain chili ngashun ngayā machukla, chukmajiya. Phaninga. Khipā, Ezra. Ali hānglākda leira khui. Varivarāwui ainli leishi kaji yarshok lāshio arui ngathor kayākha rākada leikhala ishi church member? Kayākha zangleikhala? Ringkhavai, ithumna tarākha plan sāi. Pheisā ungzangkhavai, naowui lairik tammikhavai, tarākha plan sāi. Kha Varivarāwui tui wuklungli yaosangmilākra, inaongalāvali, inaomayarali kachi maleiakha, ya, aremana, aremana. Kakhaneli, Ezrana Varewui tui tamkhuira, tamhaora kaji tuila kakhuimang maningmana. Kakhaneli Ezrana khi sākhala jiakha, Ezrana Varivarāwui tui chi, ana tamkhuikahai tui chi kahāng nganāra, practice sāra, that decision khuihaowa jida. Ezra chapter 7, verse 10 will be, Ezra set his heart to obey, to practice the word of God. Kahāng nganāra, kala practice sāra. Kaja Ezrana Prohowui ain chi tamkhuikhavai, akha dala, tamkhuikhavai set sāhaowa. Kakhaneli, Ezrana Varivarāwui tui chi sākhavai, obey sākhavai, kahāng nganākhavai, practice sākhavai ana decision khuihaowa. Ezrana tamkhuikahai Varewui ain chi kahāng nganai, kaji khili kahāng khala yangsei. Here Deuteronomy chapter 6 verse 5 li kapikahai kahāng nganālu ina pāke. Proho nathumwui Vareli nathumna wuklung, manglā, yāng, tongtingda leishi phalungra. Ezrana Varivarāwui tui tamkhuikahai chi ana kahāng nganai kaji hi, wuklung kui head knowledge mang maningla mo, wuklungla yāngla katonga zanglaga leishi chili kahāngla mo, chili kahāng. Varivarāwui tuili ana obey sāi kaji hi, ning, yāng, wuklung katonga zanglaga Varivarāli leishi, Varivarāli kaphā, Varivarāwui tuili thikasā, kaji chili kahāng. Hāngda khalei hiya, Ezrana Prohowui ain mathālāk eina mayonna, kala kahāng nganai kajina. Vareli leishiya jiakha, awui kahāng nganai. Maningmana? Head knowledge mang maningmana, wuklung manglā ya. Yaronnaowui terms eina hānglu jiakha, preigaharwui terms eina hānglu jiakha, nana preivali leishiphok thanghon. Nana yaron sāngailakha, nana ngalā sāngailakha, nana gaharali chapphok thanghon. Nana kasāngna kachang matheiwui chithanghon eina thuilaga ali khamachuk, ali kaphaning. Arui yaronla phone sing atam sāhaoda, nawui leishi nawui chapphāla amli yamshonla sāhaoda phone li. Mathor thuihaoda phone yonluilaga chiya. Piura chi chiya, yangngapyo. Amang chukchikla. Nana leishina amei, hipa hi sāsānko, hipa hi sālu, jiakha amei rāila. Nana leishihaolu, awui kahāng nganai. Nana, amei leishi jiakha chāmphanglu. Jina. Chāmna sāmshap jina, tokshap jina, avāvana zingkum tingting hānghaira. Mangasāmna, chām maleilākmana. Kha nawui leishila amei leishi changkhat leishi jiakha. Nawui chāmna sāmhao jina. Ngasāmna leimingra leila. Khiwuivang nana leikashiya, nawui wuklung chi ali haihaoda, ana nali kahāng chi nganāla. Nganālu, nawui wuklung hi Varivarali ningtongda leishiya jiakha, Varivarawui tuina kahāng chi nana nganāra kho. Nawui leikashina kahāng khanganā, tākam eina nana nganāra, Varivarali leishi jiakha. Kha Varivarali maleishimana jiakha, nawui leikashi vang nana time pass vang leishina jiakha, awui tui manganālākmara. Hit masāngarasai. Kha nawui wuklung tongda ali leikashina jiakha, nawui kahāng nganāi. Varivarana, na Varivarali ning wuklung ya tongda leishi lei jiakha, Varivarawui tuina kahāng chi nganāya. Ezrana chithāda sāya. Ithumla Ezrawui eina tamkhuilāksa. Ikato akhali hānga. Aming mamahānga, ithum theilashi. Ojā, i hi mang zakshimang shimānwo. I hi mang zakshimang shimān. Mangna tukzānhaiwo i. Ana hānga. Ta, na chiwui eina yamshokpai, khi mamei sālo. Na khi mamei sā. Ojā. Thāda Bible chi khuilaga, Bible chi khuilaga, iwui khamkuili, iwui khamkuili tipsangailaga, pillow li hai, pillow. Hey, ta phāla, mang kathā shimānlo. Mathengla, marakhaliva phāsai, kha marakhaliva phāma. Ina ali hānglu. Ithum Varivarawui tui hiva, pākha pangshap leilei. Mapākha pangshap maleilei. Mapākha hi Shakespeare wui novel thamlei. Sidney Sheldon wui novel eina rāchālei. Hi paper meida hiyo. Hi akor hi letter eina semsangmeida. Here, it is just a mere literature. Nali kasāwo, Bible mapā, Bible mapā chi pamlaga pi chieina, pi pao, phālāk yo nung shi kasā mapā rā lei, phālāk. Ha? Hina khamui sang ya mang kashi mashi man phālāk nung shi kasā mapā lei. Kha, kachangkhat hānglu jiakha, Varewui tui hi, mapārang kahaina hi, it is just comic book kathāna, novel kathāna. Kha the moment you open the Word of God and start reading it, it is the living Word of God. Hi Varewui kharing tui sāthuihaowa. It is sharper than any two-edged sword. Hi zan khangasung raikhai kathāna, machima Hebrews chapter 4 verse 12 li pākha. Zan khangasung raikhai hi khi ngangno, hiva kazanra, hiva kazanra. Razor blade. Thāda singku pāpāla razor blade hiva kazan, achang shong kazan na. Careful sālāk singlam ni mai, ningshālāk singlam ni na, pātā sāsāda. Chithāi, the word of God is sharper than any two-edged sword. Varewui tui hi, zan khangasung raikhai kathā ko, nana sing phākha, na khalattali sāsira ko, nana sing mathāda masingtheiakha, na khalattali katatra ko. Chi Varewui tuina mahuishingla. Nana khamkuili sangmajena, raihaowa jiakha phālāk kasā, nana shitkasang vāngra. Khamathā mana, mapārang kahaina Varewui tui hi pangshap maleimana. Pā chieina pangshap leida Varewui tui hi. Chieina pāki chimo, shingra pāki. Ishi Tangkhulli tarākha leida se. Ayi akhana ili, Ojā, iwui mangshongli i sāri churshi ngavai zatsai, i kazingram kālāk kapai. Kazingram kālāk kapai. Maningmana wo, ai. Ya, le hāngngailāk chida khamang lei. Ani maningmana, nana mangshongli churshi ngai sāri vai lei zat va, na kazingram makālākmara. Chiwuivang kazingram kā chi maningmana, mangshongli shimān kazingram kā chi maningmana, mangshongli sāri kazing vai lei zat va, meifa chi maningmana. Kazingram kazang chiya, Varewui tui hi nawui wuklung ningyāng tongda leikashiya, Vareli wuklung ningyāng tongda leikashiya, aja kazingram zangni. Mangshong shimān vang maningmana, vision rāvang maningmana, vision li samphang vang maningmana, shingra. Chithāsi kaja Bible nguihaorasa. 66 books kapimihai Varena ithumli mikumo bingli hakngai katonga record sāhai. Mangshong shimān vang maningmana ko, nana kazingram zangni chiya. Leikashiya sānaobing, Varewui tui hi katam pailāka, mili tamchithei pailāka, kha practice kasā, kahāng khanganā chi saklāka. Saklāka. Chiwuivang eina, Varewui tui tamra da decision khuisālala, nana practice masāmara jiakha, katamwui kankha maleimana. Kha Ezra, i tamra, wuklung setsai, kakhaneli, ina tamkahai chi iwui mirinli ina obey sāra, practice sāra, kakathumali, ina theikahai practice sāphokkahai chi, ina ringphokkahai chi, ina mili hāngra. Maringphokrangla mili mahāngpailāsa, shingra hāngpaila. Hāngpaisa. Pastor na ili yana matuirālu kakhamo. Hili zangmamān ko, Varewui tui mamayāmko jira kakhamo, kazingra ni pastor maritla zatsā jiakha, iwui tui hina nganāra da. Khipākha manganāmarasa. Chui, ningchāngsa, ishi pastor jirasa. Chithāda Ezra, ana tamkhuikahai chi, ana kahāng ana practice sāi. Kakathumali kala khanaoli, Ezra set his heart to teach the word of God. Ana practice kasā chi mibingli hāngra, mangasāmpai, iwui eina matampai. Awo kaphā hi witness, shākhi sāphalungra kaji ana decision khuihaowa. Ezra chapter 7 verse 10. Kaja Ezrana Prohowui ain chi tamkhuikhavai awui wuklung set sāhaowa. Kala chi sākhavai, kahāng nganākhavai, practice sākhavai, ana wuklung set sāhaowa. Kakathumali, Ezrana Prohowui ain shiyan chikān chi Israelnaobing alungli tamchitheikhavai awui wuklung set sāhaowa. For Ezra had set his heart to study the law of the Lord and to practice it and to teach the word of God. Nganāsa, kathāda, ana kali tamchithei lei nganāsa. Kali tamchithei, laga ana tamchithei vang mibing kathāo jingnāsa. Nehemiah chapter 8 verse 1 to 3 li pā atam tharanli, Ezrana Israelnaobingli hokhuida kazipa, kha chi pākha, kazipa ana hokhuiserda kazipa, kala Varewui mangāli tuingashit sāluishita, chi khi sālo tuingashit, Varewui tui hi tamra, Varewui tui pai, da kapi lei. Kala zimiksho chili mataimeikapta khi sākhala jiakha, reading and teaching the law of God. Varewui tui kapā, kala tamkachithei, tamkhangarok, Bible study sā. Israelnaobing katongana hāngkhalei. Laga chi pā tāshungakha, they were teaching and reading the whole day. Ngathor thang eina haophoklaga, ngathor eina haophoklaga until midday lei, Bible li. Ngashunlung vāshungda, athumna ngathor eina haophoklaga ngashunlung vāshungda Varewui tui chi pai. Laga Varewui tui chi tam. Laga kathā, chieina tangla, Ezrana kapā chi pā tangla, maningmana. Khi hāngdo, and the people listened attentively. Chithāda, mibing china nāshunglaga nganai. Laga kapi lei ko, shingra. People listened closely to the book of the law. The translation khangateina hāngli. Mibing china Varewui ain chili nāshunglaga nganā tetta. Chithāda. Wow! Shanao, wow, shanao chithāda. Ngathor eina haophoklaga ngashunlung vāshungda ma. Varewui tui pā chipa, laga mibing china thāda masing matāda khanā khangda nganā chipa. Arui kahai kapingaira. Pastor wui lecture kasāngpaira. Ithumwui bore sāda. Sāngaira. Chitheilāk chithei ithumwui. Pentheilāk chithei Varewui tui khanganā. Israelnaobingna kathā, mapenlākmana jimo. Ngathor thākha eina nganāhaophok chi, ngashun mashunla. Very attentively. People listen attentively. Athumwui khanā chi milaga nganāi. Khiwuivang do? Here's the answer. Nganālu, hili answer. Khiwuivang do mibingna khanganā chi? Khiwuivang do? Ezrana tamkakhui chi ava practice sāya. Laga ana practice kasā chi mili tamsei. Nehemiah chapter 8 li kapā atam tharanli. Arui Nehemiah chi ithumna pātāshung kaja atam tharanli, mibing hi repentance, wuklung khangachei akha rāhaoda i chithā mahaoki. Ha? Mibing china ngakhum shāmeina Varewui mangāli ning ngateilaga khorumda, ya, yonhaida ning ngatei chili khiwuivang do, Ezrana tamkachithei tui chi nganālaga. Ezrana mibingli Varewui ain chi tharzar eina phaptā ngasakhaoda, mibing china mirin ngacheihaowa kaji hi Nehemiah chapter 8 li kapihaida ko. They read from the book of the law of God, making it clear and giving the meaning so that the people understood what was being read. Kakhalat chi mathālāk eina hāngmiya, tharzarli eina tamchitheiya, chiwui vang eina mibingna phaptāshingkhuiya. Kapihaida. Nehemiah 8:8. Ana pākakhui chi ana ringchitheihaoda, ana tamkachithei tharan mathālāk eina phaptāngasakshapa. Iya, Ezra sāngai. Ezra sāngailei sei, sāngaila. Varewui wuklung katam, Varewui tui katam, Varewui tui chi practice sākashap, Varewui tui chi mili hāngkathei pangshap samchang jiko. Ithumna Varewui tuili rāchangda kapā tharan, kala malungchangda Varewui tuili kahāng nganāda kharing tharan, wuklung khangachei samphanga kaji hi kahāng sāna. Matakhak kahai ko iva, mathālāk holaga Ezrana. Nganālu, Ezra had them in a proper order. Number one, khi do, Varewui tuili ana awui ning khami, kaji khi do. Number one, study. Number two, ana study sākahai practice, obey. Kakathumali ana practice sākahai teach, kathumali. A, B, C, A, F, C, hithā maningla, A, F, G, hithā maningla, A, proper order, A, B, C. Systematic sāda ana follow sāi. One, two, three. Kaka kapita kamaina. He study, he practice what he had studied, and he teach what he had practiced. Mamathāla ma. Ezra thāsei, Ezra thāsāpaisei ithumna. Ezra wui tamkhuipaisei ithumna sei. Varewui tuili ithumna ningtonglāk eina, wuklung ningyāng tongda set sālaga Varewui tui katam atam tharan, kahāng nganāngaihaora, kahāng nganāngai atam tharanli, practice sāngai atam tharanli, nawui wuklungna practice kasā, nawui mirinna practice sā chi mili hāngkida masakmimana. Psalm number 1 li kapikahai chi chili kahāngna, tara ngalemli kaphora rakharong, kathā kho Varewui ainli leikashapna. Tara ngalemli, tara mavātla, tara ngalemli kaphora rakharong ikna. Ana tingfu. Awon miru kaina wa. Athei kamathei atam tharan hāngpai. Athei kapai maning athei athei. Nana Vareli nawui ning wuklung yāngkahai Varewui tuili leishiakha, na tingfu kahaiya rakharong. Atam ungshung tharan athei tarākha khamatheiya, shimshi kahaiya rakharong kathāna. Sanghaosei, arui ngathor Ezrawui mirin eina ithumna kathei kashā samphanghaira. Ina arui ngathor church member bing katongali rākada katongali challenge sāngai. Challenge sāngai. Varewui tui pāsa kaji challenge sāngai. Varewui basic ko khangatei saklākna. Thāda Varewui tui hi pāsana, shina. Varewui tui hi pāsa. 2023 haophok tharsei, aja mahaophok sāla, January li mahaophok sāla, khiwuina. March la haopai, April la haopai. Yang, chieina Varivarāwui tui pāsa, ringkakapta Varivarāwui tui Bible, iwui aming eina, iwui Bible maleimana jiakha, nawui aming kapisanglaga, nawui Bible khalei darkar sai. Maningakha na mapālākmara, nashāva Bible shuksāra jiakha, na mapālākmara, ishingra. Nashi avāwui Bible chi shuklaga pāra jiakha, na mapālākmara, nawui aming kapisanglaga Bible pālu kino. Lupā 5000 pā, lupā 50 mang misai. Nana mathākhamei letter printed English version singngai jiakha, lupā 1000 katāwui leidalei. 500wui leikahai, 500wui leidalei. Bible. Khamathā fancy sākahai letter printed kasing letter sāsai, iwui mai katam mang. Ha? Varivarāwui tui china, aman pailapai, saklapai, pim Varivarāwui tui pai. Lokhuilu. Laga nawui aming kapisanglu, tarik kayākha lokhuilu kapisanglu. Laga Varivarāwui tui pāhaora, with decision tuilet akhuilu, that's the one na pāphoksa. I Bible malorangna jiakha, phone leidalei, phone singserlei. Bible tarākha zang, Bible apps tarākha lei. Download sālu, ina yangla khararnaobingna. Hey, ojā, Bible pālu sālu bai jire. Kha youth bingva, khiriri book hi masingsangngaila. And phone li kazangla, mai, distract masāya, like, Bible phone eina pākha, SMS rāzangra, WhatsApp message rāzangra, notification rāzangra, distract sāya. Kha nana, i malor phunglei jiakha phone li, phone lo shaphaomana, ni mai, hi lupā 50 midala, 200 midala, hi lupā 5000 midala. Hei, mai lo shaphaomana. Bible lupā 50 malor phunglei kathāda hili lo, apps hili download sā. Free version tarākha. Laga, nathum apps chi singlamde, iva YouVersion chi. YouVersion Bible. Tuni yang ni YouVersion pa china, i phasā mini lei chang na. Mi yang ni na YouVersion download sā ja, shi phasā tarā sāpangni da. Kha YouVersion li khamathā ma khi ngai jiakha, ava Tangkhul Bible la zange, Tangkhul version la zange. Chieina ava YouVersion chi khuihaikha screen chi khani sāda kaila singpai. Akshongpa hi New, akshongpa hi NIV, akshongpa chi Tangkhul Bible, akshongpa hi KJV wui nao, akshongpa hi Tangkhul Bible, akshongpa hi New Living Translation wui nao, akshongpa hi Tangkhul Bible. Laga refer sāpangla pāpai. YouVersion lo. Yang, khangateiva mala, khangateiva Tangkhul Bible malei. Kha YouVersion pa chi ishi Tangkhul translation zang. Chi download sālu, offline li singpai, online li singpai. Na kazat chili Bible hi pung zat office li Bible pāhaoda, khuishok atam leisāmara, khunna khangathumna Bible la singda office table la scroll sā, mina manai, aremali phone singpamda khalei atam ningsāpai, kha nava, you are reading the word of God in your office. Varivarāwui tui pā, office lila pāpai, nana han pure pam chila pāpai, na kazat pam chila pāpai. Kakhaneli downloadable printable Bible reading plan. Randomly khuimilu, print sāmi, ishi church na print sāmi. Kha i Bible kapā hi haophoklāk haora, kachibing mangna khuimilu, copy tarākha print sāmi. Ya, ningchāng mo jiakha print sāmilu, next Sunday la rākhuilu, office la rākhuilu. Print sāmi, version chili printable Bible reading plan chi ithumna check sāda pāphokakha, haokaphokli, Varivarāna okathui kazing ngalei sālaga pāpālaga Genesis chapter 2, 3, 4 va. Khararchan mang eina penngaila. Haowa, pālu, da tāngai. Mirinli Bible asang pāphoktākni. Kha Bible reading plan pa hiva, aya Bethany design sāngai pa hiva. Gathor Genesis eina haophok jingmei. Aja Leviticus chapter 5 and 6 pāra. Akhama ngathor Genesis chapter 2 pāra. Khanaothang ngathor John chapter 1 and 2 pāra. Ha? Sāda pāra. Kha na thāda cham sālaga pāra. Cham sālaga pā, pā, pālaga zingkum December vāpai na. Pā, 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 sāra. Na. Kha systematic sāra pā, thāda kachi vāra, thei sālala. Katonga underline sālaga pā, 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 sāra. Zingkum akha. Chi reading plan akha print sāshokpai na. Khuimilu. Bible pāngasakngailāk kho shingra, Bible pāngasakngai. Chi challenge sāngai jina vāra to. Na Bible leimana jiakha, lokhuilu, laga nawui aming kapihaolu, chithāngwui na Bible pāngaihaora kho. Number 2, downloadable nawui version, Bible version leiakha, version chi khikhala, version chi singkhala, china convenient sāmeiakha, chi singlu, download sālu. Rithamali printable version tarākha, internet li tarākha reading plan, Bible reading plan tarākha lei ko. Chitong shimli naopailakha pāmi kupsanghaisa. Kakathumali, start asking new questions. Bible chi pā chieina, aja Varivarana ili khi tamchitheingai jito, Bible text chieina, tangahān. Which areas God want me to obey and put into practice? Ezra thākhamei. Ina aja hi Bible, Job chapter 28 hi kapā eina ili Varivarana khi matuingai jito, Varivarana ili khi insight, new insight khi zangli do, ngahānlo. Kakhaneli, hiwuili ina practice sākapai khi mamei leili. Ngahān. Zangsāra. Varivarana khi zangsāra. Kala hiwui chieina ina practice, aja ina chapter 3 pāhai, John chapter 3 pāhaili, ina practice sāhai kahāng ngarāna sāhai sāda khalei, khi leili ina chi mili hāngpai, mahāngpaira, i practice masāshappaira. Kaji hi ngahānlaga practice sāda haora. Iya seminary li zingkum 10 pamhaira, Bible college li zingkum 10 pamhaira. Hānglo Bible ina pāching. Pimremli ina six times ina Bible hi Genesis to Revelation la pāi. Kha aruila makapā thāshon china, pāva kathar akha zangluisa. Yo, ye, zingkum 6, zingkum 10 ina seminary li pamhai. Hi mapārangsa, hi mapārangsa. Rao tu ye tharshon ina chili kahānglo. Tharshon, insight kathar mishon. 8 years ministry zanghaina, hithāda lecture tarākha sāhaina. Thālala, aja sāhai akum makhangatei vāsāluiakha, kathar thāda vāmatuilu. Varivarawui tuila chithākho, ishi ngarā, kacham mavaimana, Varivarawui tuila. Arui ngathor, ithumna tamkahai kathumma, SOT, study, shepshuina, SOT. Mamalailo, ishi ngarā, study, obey, and teach. Kathumma. Study, obey, teach. SOT. Hāngsāna yarui tonglo. One, two, three. SOT. Study, obey, teach. Varewui tui chi pāra, kahāng nganāra, laga ina kahāng nganāphokhaira, i mili hāngra, mahāngla, mapampai, pao shokra. Khongnainaoli hāngra, ngasotnaoli ina tamkahai chāngra. Varivarana ithum saikorali Varivarawui tuili malung kachāng sangmilākranu. Kala mahuināranglaga Varivarawui tuili angayung sākhuilaga ringphāsāsa, ishi ngarā, Varivarana somiserranu. Amen.